Idzie se tako babka plażą, patrzy się, a tam tako dziwno flaszka może wyciepło, zakorkowano. Bierze ta flaszka, otwiera, a tam wyskoczył dżin. Ta się wystraszyła, a dżin go do pani się nie boi, to jest tu dżin od tego, żeby życzenia pani spełnić. Trzy. O, jakie życzenia, ale jedna uwaga, niech se pani dał pozór, bo cokolwiek se pani zażyczy, to hop tego będzie miał 10 razy więcej. A. No to ja by chciała mieć taki apartament. Cyk, ale on ma 10, już mi to wkurzyło. Następne życzenie, Ginie, a ja by chciała mieć takiego Jaguara, takie auto. Cyk, ale on ma 10. Trzecie życzenie, wiesz, Ginie, a ja by chciała mieć bliźniaczki. Na poboczu drogi stoi BMK. Nagle do niej dobił swoim rzępem taki stary dziadek. Jak z tego auta wyskoczyli takie dwa łysole, kurde, do tego dziadka, słuchajcie, tu musi być kara, ale patrzą się, dziadek go dole tu nie macie żadnej ryski, trudno, kara pieniężna musi być. A dziadek go, słuchajcie, no może bym się jakoś dogadali. Podźcie na bok, ten wyciągnął ze swojego auta taki stary czajnik, potarł go, wyskoczył dżin. A dziadek go proszę bardzo, tu 3 ciasteczka i 3 herbatki. Cyk, jest. Dziadku, sprzedajcie nam tego dżina tu. Nie jest na niego fest przyzwyczajony. Ale słuchajcie, dziadku, my wam domy $1 000 000 i ta BMA. Nie chcę. Ale tak go molestowali, wiecie, że dziadek się zgodził wziąć ten milion w los do BM i pojechał. Łysole wzięli czajnik i trąb po wierchu, wyskoczył dżin. Co wy chcecie? No by my chcieli tak po $1 000 000, no i każdy mu po BMC. A dżin go słuchajcie. Jest od herbatki i od ciasteczek. Siedzi tako smutno baba na plaży. Nagle patrzy się, a tam morze wyciepło, tako flaszka. Zaciekawiono poszła, patrzy się, ale ona jest zakorkowana. O, ciekawe co tam jest. Otworzyła, nagle wyskoczył dżin, a ta się wystraszyła. To pani się nie boi, dżin. Jest od tego, żeby życzenia spełniać ludziom. Życzenia? Ale czy ja wiem, jakie życzenia? Ale niech pani pomyśli. Panie dżinie, już wiem. Ja by chciała, żeby mój mąż dziennie rano mnie dostrzegał, oglądał, żeby mnie dotykał no i żeby mnie wszędzie zabierał. Cyk! I dżin ją zamienił w smartfona. Takie małżeństwo grali se w tenisa. Nagle czas i ta piłeczka poleciała i wybiła komuś w okno. Kurde, gipko tam polecieli, żeby larma z tego nie było. Włażą do tej izby, patrzą się, a tam taki facet i tako bardzo drogo waza rozleciano w mak. A ten facet go dole, wy się nie martwcie, ja jest dżin, wyście mnie uwolnili, ja wam za to jest wdzięczny, będziecie mieli po jednym życzeniu i ja też jedno, jakie chcecie. I ten hobby go dole, ja by chciał mieć takie drogie auto. Dobra, a ta baba, no to ja by chciała zaś taki fajny apartament. A ten dżin go a ja by chciał z tą kobietą być przez 4 godziny, som na som. Myślą, no jednak drogie te prezenty są dobra, zgodzili się. Po 4 godzinach wyłazi dżin zadowolony. No, kaj mamy te prezenty? Wiele macie locie, pyta dżin. No 30, a pan też 30. No i co, i wy jeszcze w dżina wierzycie, ja? Idzie taki narkoman przez pustynię, znów flaszka otworzył, a z tego dżin wyskoczył. O, dżin, to co, 3 życzenia? Ja, 3 życzenia. No to pierwsze życzenie, dżinie, ja by chciał, żeby my se tak łoba po dżoncie zajarali. Zajarali po jednym dżoncie. A drugie życzenie, wiesz, dżinie, a ja by chciał, żeby my se tak po dżoncie zajarali. Cyk zajarali se po drugim dżoncie, a trzecie życzenie, wiesz, dżinie, a ja by chciał, żeby my się tak po dżoncie zajarali. Cyk zajarali się po trzecim dżoncie. Dżin się pyta, a czwarte życzenie,